¿Cuál? Ah, todavía no empieza. Ah, cierto. Hey, pero qué tranza, peso más en la balanza. Nicolás con el calipso tiene sed de venganza. Mi alter ego me consume por dentro, pero dudo que por el otro se que aquel camino sed de venganza. Peso más en la balanza, venganza, le dito cansa la cansa. Esta será la venganza. Claro que sí, hermano, pero yo la balanza te la voy a equilibrar. Por eso me llaman Libra. Hey, te llaman Libra, no te librarás de esta. Eres un pez en un acuario, pero tampoco entras. La pillaste, en serio, te interrumpo. No te libras de que te vino un escorpio. Ah, pero me libró de su veneno. Claro que sí, hermano, y así sigo el pleno vuelo. Ah, no te estoy viendo el arte, el ego, ¿por qué no? Eres una doble cara, Gemini, es tu juego. Sí, se te fue el hielo, pero pierdes. Se te cae el pelo porque tienes cáncer y no tienes suerte. Este men ya pierde, si tiene tanta decepción que cae avión, cual chaleco vence. ¿Le entendieron esa? Yo no, pero también le entendí el enlace. Claro que sí, que tenéis frío y te calentó Andrómeda, se fue el percance. Una lente, un enlace, pero este ya pierde. Hoy día contra mí tampoco te salvará la suerte. Traigo la lírica y la rima. Hoy día, como soy profe de química, traje enlaces covalentes. Es verdad, pero te faltó unión para que ese cateto se quedara quieto. Ahora te pusiste más inquieto. Eso. Hey, me puse inquieto, es que te pego. Me vendiste un color rojo porque soy un toro y tengo hambre de rodeo. Hey, este la pilla, en serio. Este groupie parece ser Duki porque de sangre yo la goteo. Yo no me groupí, eres un estúpido. Estás poco lucid. Yo sin lucidez, sin acidez. ¿Ves cómo solo haces? A ver si lo puedes hacer. Hey, a ver si lo puedes hacer, haces un ace. Pero la verdad puede ser que contra mí hoy día mismo tú fracases. Hey, es que te revienta. Si diferencia ha sacado tanto tu Usain Bolt y Amático haciéndote naveta. Ah, imagínate esa, el mejor atleta. Pero tú, como atleta, me estás dando risa. Yo voy sin prisa. ¿Has escuchado el sonido de la risa? ¿O quizá una guisa? Una guisa, pero es que te gano. Más diferencia que Usain Bolt y yo estoy en el 500 metros plano. Haciendo a la vez, soy lírico. Soy un deportista olímpico. Ya no. Más rápido fue el camarógrafo. Acá se lo entendiste, la bola de oro. Aquí te opaco yo. Cállate de un rato que te cierro el telón. Démosle una en doble tempo. ¿En doble tempo? La base es Spain. A ver, a ver, a ver. Talento, yo me siento lento, soy un talento. La única diferencia entre tú y yo es que
¿3? 8 por 8. 8 por 8. Son 10. 8 por 8. 3, 2, 1. Hey, este dime el gato ya disfruta. Tengo versatilidad y el pollo ya disfruta. Porque cuando yo rapeo seguramente el pelo se delicia y también se pone de punta. Y yeah, eres un ridículo. Perdón que lo diga, pero soy un ridículo, muy ridículo. Porque después de esto pierde tanto y conoce tanto las barras que va a ser a un partíbulo. Hey, me queda la última, pero que sigo de inmediato. Yo ya me voy a dejar. Porque Calypso se rima sin duda alguna. Tiene ese flow del underground, está bien. Hey, el truco de apariencia también ha de ser callado, pero los callados son los que tienen la mente más sucia y son los que bloquean, que tú me lo has demostrado. Yo soy un ridículo, pero tú, hijo de tu testigo, claro que sí, así empieza el vínculo. Acabo de ver un vehículo, también te di el culo. ¿Sabí qué pasó? Te lo partí en dos. Ahora estoy haciendo esto, así de manifiesto, bro. Te voy a cerrar el capítulo, así como lo articulo yo. Ahorita pecho frío como articulo. Y como tú, ninguno, claro que no. Te paso el báculo. El báculo, pero te mira, pierde. Siento que alguna supo competición, no me sorprende. Tengo un pecho frío, así que aquí voy a la cantidad. Me capuro perfectamente. Este no la veis, que lo diga, por tu lado, yo me río. Bueno. Mi lírica no tiene buena. ¿Qué pasó, compañero? Te fuiste, te perdiste, estuviste en pleno vuelo. Estaba en los cielos y caíste para el suelo. Era una pena, me nego. Ahora yo te la entrego. Espérate que vamos a empezar por el cielo con la energía. Esto se contagia, no se vende en farmacia, no sabe ni siquiera rima de falacia. Vamos a formular una forma perfecta, una forma así. Fuerte como el amor, te estoy curando todo el dolor por dentro. Así que suelta otra mi mamá, prepárala por favor. Suelta de inmediato, pero vengo y ya pego en el tambor. Porque lamentablemente puede ser que yo mismo te gane yo en esta improvisación. Soy un atleta y un deportista, el dueño de la puta. Mi corazón ya te entregó, porque te voy a dejar tanto orificio que me visita y lo puta haciendo campo de gol. Ves, me queda la siguiente, pero pierde. Hey, este men a mí no me sorprende. Está de verde, pero por más que tenga un revuelto de tres hojas en su bolsillo, tampoco da suerte. Hey, hay una diferencia, que la verdad viene y ya se desahoga. Te voy a dejar con tanta sangre que parece el día diablo caminando en una alfombra roja. Solamente son tres pilas. Imagínate que eres de la esquina. Ahora yo te contamino, te voy a poner una débil pila. ¡Ay, se inyecta! Porque estaba desconectado. Eso es lo que ha pasado. ¿Acaso no me ha entendido ni curado? Curado no hay, así que ¿pa' qué? Vamos a discutir eso. Es la última vez que nos veremos, porque usted tiene un bus que tiene que tomar. Yo también lo tomé alguna vez, tan solo para viajar. De aquí llegué, pero estoy todo motivado por lo que he hecho, por lo que hemos construido. La última rima del compás. No. A mí ya va a perder, ya le vengo para vencer. Sin duda alguna traigo demasiado nivel. No hablo del afilo, pero Calypso es el Capitán Phillips y eres Gohan y el título hace. ¿Ves? Te traigo buena barra, lamentablemente puede ser que pierda ya ante Yonki. Después de todo le queda menos batería con una batería de Blido en fondo pleno Yoshi. Claro, qué duro hacer. Tú lo dijiste, yo soy Gohan, así que después no me pongo la hueá de la hoja. Esta bola es como si estuviese rimando pelo con hoja. Si no, te la dejo. Esa es una perda en la cama, o sea, que tiene una perda floja. Ahora yo te voy a sujetar, te estoy interesando. La hoja. Vamos a morir de conchetumar.
subiste la escalera para subirte, tropezaste con una serpiente que te hizo bajar así. No sé si supiste cómo es la volada, esta volada se llama Real Chi. Viene de los mármoles, viene del Tepal y yo del Tepú, así como no sé. Claro que sí, mi compañero, si quiere prender el vuelo, empieza a quemar. Sí, pero sin duda alguna, perdón que te la rime, porque yo la haré de un puto modo frenético. Puede ser que de inmediato me lo pasa por ser pelotudo contra mí, también suena muy patético. Tengo tanta hambre de venganza y de seguro te romperé por ser un puto patético. Si saco tanta sangre de tu organismo que lo ocupo para hacer maqueta, un sistema esquelético. El loco es un vampiro, por decir que le sube sangre, pero es un vampiro que transpira kilo. El loco se quiere morir de hambre, porque el loco no chupa sangre. El loco chupa sangre, no sé, que chupa grande. Así está conforme. La conchina. Contra el Drácula voy, claro que sí, como si fuese un montón, escribiendo aquí, bajo el farol, pedí que sea como el farol, pero eso no va a ser así, porque yo te veo cara, pero más cara de tú la tenís. Sí, pero que te ganita la intriga, seguramente también te muestro. Lamentablemente tú no tienes derecho a amar. ¿Cachai? Como es la bola. Yo te entrego paz, pero no estamos en la paz. Es la gloria chilena. Este loco para mí que no es ninguna estrella. En honor a la sangre, te voy a dejar rojo el alma. Sí. ¿Mañana voy a estar libre en la tarde? Sí. ¿Mañana tengo más rato para hacer batallas? ¿A qué hora salís mañana? Salgo a las 4:15 y me acuesto a las 5.